Wah, batuk nih. Nah, jaga-jaga, Indonesia itu merupakan peringkat kedua paling tinggi penyakit tuberkulosis. Nah, penyakit tuberkulosis ini mirip banget nih sama batuk pilek yang lainnya, tapi dia nggak sembuh-sembuh. Disertai juga dengan beberapa gejala seperti demam dan penurunan berat badan. Nah, buat kalian yang sudah dewasa, ini sangat berisiko untuk terinfeksi TBC. Sekarang memang kita sedang mendevelop vaksin baru nih untuk orang dewasa TBC dan masih di tahap pengujian klinis. Nah, buat kalian yang merasa kok batuknya nggak sembuh-sembuh, boleh periksakan diri kalian di Murnicare.